Ka Makua ma ka lani, aloha mai ʻoe iā mākou. A tā māua māhele o tia manaʻo e no ka taumaha a me to ʻoliʻoli. A ka taumaha, e nui nā ʻano taumaha. A tia taumaha nei, a taumaha tēia e ta hala ʻana to māua poʻe tūpuna. Aia ia noʻu a toʻu taumaha ʻana i toʻu poʻe tūpuna, a taumaha nō, a he mea iaʻu a ka taumaha ʻo ia nō ka nalowale ʻana aku lākou mai iā mātou mai, ʻaʻole mātou i te hua nei a lākou, a nalowale ana lākou i tia noho ʻana like me tēia nei, a akā naʻe, a ua ʻo ia nō ka manaʻo lani ke Akua, na ke Akua hoʻotaʻawale i tēlā mau taumaha a pau loa, a hoʻomāmā mai iā mātou to ʻohana. A kekahi, a a ka taumaha ʻana, a ʻano taumaha ke ʻano o ka noho ʻana o tia honua nei, e, kekahi manawa ʻaʻohe au wahi kālā ʻoi mua ʻano, a he taumaha nō tēlā, ʻae paha tia taumaha, taumaha aloha tēia ʻoe ka nalowale ʻana tou poʻe tūpuna, ka nalowale ʻana tou poʻe mea a mātua, a ʻo ia, ʻo ia tia mea taumaha nei me, me to ʻoliʻoli e. A kekahi, a i loko o kaʻu hoʻomaopopo ʻana, a e, ua, ua nui nō poʻe i hala i toʻu wā e, aʻu e noho nei, a ua ʻike nō au e, a te Loaʻa kekahi poʻe taumaha e like me ke ʻano hala ʻana, a to ʻohana a pau loa, hoʻi mai lākou a pōlei ka hale o ka mea taumaha, a e e noho like, e ʻai like, a i loko hoʻi ke ʻano noho ʻana, a ka mea tēlā kekahi mea a kākou poina ai, ʻaʻole kākou hoʻolili i ko kākou noʻonoʻo ē i ka mea taumaha. ʻAi paha a mātou noʻu, a ua ʻike maka nō wau, a ua hilinaʻi nō, ʻike maka nō i toʻu mau mātua a me toʻu tūpuna te loaʻa ke ʻano mau māhele, a hoʻi nō lākou i ko lākou puni ke Akua, a hoʻokaʻawale ka taumaha mai iā lākou mai, a ʻo ia nō, ʻo ia nō tēia nei nō, i nō te ʻike nei e paha ka taimi nā te ʻoe noʻonoʻo i ka taumaha, he mea aloha nō tēlā iā ʻoe, a ʻaʻole ʻoe ʻike hou ana iā lākou, ʻai paha, a mahalo i ke Akua. A ʻo ia nō, ʻo noʻu a toʻu manaʻo a no tia māhele nei taumaha me ʻoliʻoli. Like me tā Titi Waʻauni e, a ka taumaha ʻiʻo nō mātou ma Niʻihau, ʻaʻole ʻaʻole mātou ʻike nui i tēlā ʻano ʻaoʻao, tēlā ʻano ʻaoʻao o ka taumaha. A like me tāna, ta wā wale nō taumaha ai ʻo ia te hala kahi lālā o to ʻohana. I nā hala a me tēlā manaʻo aia kātou ʻike hou ana. Aʻu mea hoʻomanaʻo ana, hoʻomanaʻo ana wau i ke ʻano tā tēlā kū hala. ʻO kekahi mea hala ai no mātou, a laila, hala nō i tia lā, a laila i tia lā nō hoʻonalo ʻia aku ʻo ia. A ʻo ia kula te ʻano, a tia wā nō, e no tia mea mate te moe nei i mua o kātou, a noʻonoʻo ana wau i toʻu kekahi poʻe ʻohana, a uē helu ana lākou e, a uē helu ana, aia aloha nō ka hoʻi. Tilo i mini kei ʻoe iaʻu, aia lā taʻu hana, noho aku ʻoe iaʻu, he aha lā, ʻaʻohe aʻu wahi mea pūnana hoʻopumehana me ia iaʻu paha, he aha lā. ʻO wau, ua ʻike wau i kēlā ʻano hana i to kāua, i to kāua tūtū, ta wā i hala ai to kāua tupuna wahine. A tōna hele i mua tōna poʻo, uē, helu, pehea lā hoʻomanaʻo nō paha ʻoe kahi ʻano ʻōlelo āna e, e helu ana. Um, toʻu, to, taʻu hoʻomaopopo ʻana e, ai ta hala ʻana o toʻu tupuna wahine. Toʻu tupuna wahine he, he hoa pili tōna. Aia ia hoa pili tōna pae te manaʻo i lohe i ʻo ia e, ua hala toʻu tupuna wahine a hele mai ʻo ia mai ta mai tōna hale mai. Hele mai ʻo ia hiki ma mua to tōna hale, a ʻaʻole māmā mai ta hale mai o toʻu tupuna wahine. Hele mai ʻo ia hiki ma mua ta puta pā, a ʻaʻole ʻo ia tomo mai i loko o ta pā. Noho nō ʻo ia ma waho ka tū pā, to ta ipu ta pā. Noke mai ʻo ia, helu mai ʻo ia, a aloha nō ʻoe e toʻu hoa, a ua haʻalele maila ʻo ia mai iaʻu mai tia honua ʻana, a aloha nō hoʻi ʻoe, a ma te hāʻawi aku nei wau i toʻu mahalo nui iā ʻoe i tou mālama ʻana mai ʻoe iaʻu i to kāua hoa pili, a i tou mālama ʻana i to ʻohana, tia noho ʻana o kākou. He mea nō tērā naʻu noi i te me toʻu mau mata i tōu mālama ʻana i, i nā ʻohana pau loa i tōu noho honua ʻana. A tia lā ua lawe ke Akua iā ia, akā naʻe, kekahi lā, hoʻoheumi ana nō ke Akua iā kāu i loko o tōna aloha. A ʻo ia taʻu ʻike ʻana, you know, i ka poʻe, te lākou hele a hele me lākou, helu, helu lākou i nā to lākou noho ʻana. A helu ʻoe i tāna poʻe mea ani, helu ʻoe a pau, a tomo mai ʻoe i loko, tomo mai ʻoe i loko a i te mai ʻoe i tōna hoa, a i nuna tia papahele nei, i nuna te pela, pela hali. A e mai ʻoe i iti tōna hoa a pau, a helu hou nō ʻoe a pau, a tāna ʻōlelo tērā, a huli mai la ʻōlelo mai iā mātou, pule paha kātou. A ʻōlelo aku ia, a pule kātou. A helu hou mai ʻoe i tōna manaʻo, ʻo ia hoʻi tōna manaʻo a taʻu leo pule no tia manaʻo, noi ana kātou i te aloha ke Atua e e mālama iā ia, mālama i tōna ʻuhane, a ʻaʻale tōna ʻuhane he heli ʻo ia nei, a hoʻi tōna ʻuhane me ke Atua, tia kino kātou i tēnei moe nei, he kino lepo wale nō tēia. ʻO ia hoʻi, hoʻi nō te kino lepo nei i ka lepo. A ta ʻuhane, ʻo ia ta kātou e noi i te aloha ke Atua, hoʻi hoʻi tōna ʻuhane me ke Atua, a ke Atua mālama mai tōna ʻuhane, a ʻaʻale tōna ʻuhane heli ʻo ia nei e kekahi manawa a lohe i ka poʻe wa mi a ʻo i te ia mea a a ʻaʻale nō wau hilinaʻi i tēlā. Aia, ua nui nō nā poʻe a i mālama iā lākou, ua hala lākou i loko o ta ʻuhane. ʻAʻole wau i ʻike kekahi, kekahi o tēlā ʻano ʻuhane, ʻuhane e hele mai ana e hoʻāla mai nei aia ka pōʻeleʻele pa, te lohe nei wau ta ʻano poʻe a aia ʻo mea ua hele mai e ʻike iaʻu, pehea lā tēlā ʻano, a ʻaʻole i loaʻa te ʻano māhele iaʻu. A kekahi tumu nō i noʻonoʻo ai, a like nō me tā māua e ʻōlelo nei, ma ka mālama ʻana no Bākāti i ke Atua, pēlā ʻaʻole nō e ʻike i te ʻano poʻe mea. A paha ua mate wau ʻike i te ʻano poʻe ʻuhane, paʻa ʻaʻole nō naʻe wau i ʻike i loko o tia poʻe nui pau loa i mate i loko toʻu, i pau i loko toʻu ʻaʻole ʻaʻole wau i ʻike iā lākou te ʻano ʻuhane. A a pēlā nō, ʻaʻole wau ʻike hou te ʻano, ʻaʻole lohe wale nō wau, but ʻaʻole wau i ʻike te ʻano poʻe mea e like me tērā. No e like me tāu i ʻōlelo mai nei no kātou ma Niʻihau, ʻo tērā, ua te, tēia tā kāua e manaʻo nei no tia um, mahele nei o ka taumaha. I tēia tia ʻano taumaha nei i loko o ka hala ʻana o kekahi lālā o ka ʻohana. ʻAʻole nō mākou i ʻike mua i te ʻano taumaha like me tā Tita Pua i walaʻau mai nei ia. A wahi tālā a a taumaha kula, a wahi tālā e tūʻai i te meaʻai, a wahi tālā e, e utu ai i ka hale. He aha lā tēlā ʻano mau mea. Akā no ka poʻe o waho nei, a i toʻu manaʻo he mea, he mea taumaha tērā no lākou ka tumu e, a inā he tālā, ka tālā, ʻo ia nō ka pono o ka noho ʻana. Eia naʻe mātou ma Niʻihau no ka mālama nō paha no kāua mau mātua, no kāua mau tūpuna i ke Atua, pēlā nō ke Atua i hoʻolako ai i te ʻano o to lākou noho ʻana. A kekahi moʻolelo i mua makahiki nei e walaʻau i toʻu tita no tia māhele nei o ta wā taumaha a me ta ʻoliʻoli, a he mea tēia na māua i ʻike mata. A pili tēia moʻolelo nei i tō māua i tā a keiki hānau mua a tō māua mau tūpuna, a te tū mau tūpuna hānai a o, o toʻu tita. So tā lāua keiki a hānau mua, a ua hāʻule ʻia tōna, hāʻule ʻia ʻo ia e tā pahu hau. A mea, hāʻule ʻia ʻo ia a laila tēlā pahu hau ua hili ma luna o tona poʻo. ʻO ta ia ʻo tona poʻo pepeʻu a mea ʻano mea ʻōpaha, ʻaʻole pepeʻu, ʻōpaha. ʻŌpaha tahi ʻaoʻao tona poʻo. A tahea ʻia mai Niʻihau i toʻu mau tūpuna, ta ʻohana pau loa hiki ana te hele mai. Hele mai iti iā ia, a ka tumu ʻai ʻoi i loko o tēlā ʻano māhele mea nō hoʻi a na ta mīkini e kōtua iā ia hanu. A hele mai lākou hoʻi to lākou iti iā ia ma mua tōna pau ʻana. A hele mai nō, ua hele mai toʻu mau tūpuna, toʻu tupuna wahine, toʻu tupuna tāne, toʻu matuahine, ta mai hele mai. A manaʻo kekahi o toʻu māmā nui, nani ta mai hele mai. A no laila, ta, ua niele aku wau tia mo, ka tumu i maopopo iaʻu tia moʻolelo, ua niele wau to ka matuahine. Oh, ma, pehea tēlā ʻano hele ʻana ʻoutou i Honolulu i tēia pāpā nui? A le ai, a tēia tā ʻole ai, mātou i hele aku ai, o lawe mai ta kauta iā mātou o pāpā nui, a ʻo ia ua pau. Ua pau ʻo ia. A he mea hiki iā lākou te hana. A. E tēlā wā, he wā tērā here ai iti iā ia a laila a hoʻotuʻu aku iā ia. A i paha tō māua tupuna wahine, a like me tā māua ʻōlelo, nāna i hānai mai a laila tō māua mātua i te ʻaoʻao o ta ʻuhane, ta mālama ʻana i ke Atua. Tō māua tupuna wahine, ua au ana toʻu matuahine iaʻu tēlā tupuna wahine o māua, Pule ana ʻoe i ke Atua, pō ao, pō ao, pō ao, no tia ʻanakala o māua me tia poʻo paha ona. A ʻo pane nō ke Atua i tā, tāna leo pule. A ola hou mai tia ʻanakala ni o māua. Ola hou ʻo ia, ala mai ia, a maitaʻi loa. Hiki iā ʻoe te maopopo ua loʻi ai te ʻulia, ka te ʻoia walaʻau me te aʻo tona mata, ʻimoʻimo mai ʻo ia e ʻano teteʻe. ʻAi, ola hou ʻoe iā ia, tahi nō ia pau tēlā makahiki aku nei. No laila, e, ʻo Pāpānui ia, o tahi nō ʻo ia pau i tēlā makahiki aku nei. A ʻo ia ta, ʻo ia ta mea tūpaianaha no māua i loko tia ʻano a māhele nei ʻo ia he wā taumaha tēia no toʻu mau tūpuna me, a, me tona ʻohana no ka mea, pākati ia i nā hala tāu keiki, pākati i ta hoʻotuʻu ʻana. i tāu keiki. A laila, inā ʻo kātou ka mātua ka mea hala mua na tā kātou keiki e kanu iā kātou ʻaʻole pilikia. Ai paha, inā ʻoe ka matua nāu e kanu i tāu keiki, a he mea taumaha tērā i ka mātua kātou, ʻae kātou iti i ka ʻehaʻeha. A mamake ua nīnau tuʻu tita no ka mea, tuʻu tita ua hālāwai ʻo ia me tērā e i tāu keiki i hānau. lua, ka lua hānau mua o tāu keiki kāne. ʻO ia nō, a taʻu keiki ʻelua tērā, aia ia a tō lāua ala ʻana me lāua i tērā kakahiaka, a ua hele ua ia i ka hana, a tō mai lāua i loko o tā toʻu wahi hana, a a ia, a māmate māua i tou taʻa. A no te aka, mate māua e hele, tō, tōna, tō lāua hele tērā hele paʻi tōna tiʻi no te hemo kula aku. I pahi i loko tō lāua hoʻi ʻana mai, a loaʻa kekahi ʻūlia iā lāua, ʻai paha a, a walaʻau ana tia hoahānau, a e Pua, ʻaʻole ʻoe hele ia ʻai te ʻaoʻao i Lihue, a ua lohe kula ua i loko ta mea ta i loko o leitio, a walaʻau ia mira, loaʻa kekahi ʻūlia nui, a hiki ta poʻe o, o, o tia ʻaoʻao nei hele hele i Lihue, a ia lā, ʻaʻole ua hele i Lihue. A he pau ta walaʻau ʻana tia hoahānau iaʻu, kani te kelepona, kani ʻana kelepona, a he mākaʻi, tae me mākaʻi. Oh, he mākaʻi wau, te tahae nei wau iā ʻoe, a tai, hāʻawi ʻia mai nō ta inoa taʻu keiki, a ʻai ma ʻaneʻi nei, a ua, ua loaʻa lā i kekahi ulia nui. Pūʻiwa kolo wau, e kolo wau i te poʻe hoahānau. Tā i mene utu mākaʻi hele nāna i tēlā ʻulia, tēlā ʻulia noʻu, tēlā ʻulia toʻu, taʻu mau keiki. A na mea toʻu hoahānau, a naʻu lawe iā ʻoe, a ʻai, hele māua. Hele māua Hitirira, a i te aku, i te aku au, ta wāwae wene o toʻu, taʻu kitamahine, a hae loa, pa hele, hae, te hele ni au, hele loa lele, hele loa, te hana mea tamake, ari te tēlā ma, a ari, tēlā mau keiki, naʻu tēlā mau keiki ma tū i te peha lā lāua. Pai toʻu hele ʻana, ʻaʻole nō ʻo taʻu kitamahine iaʻu. A maʻu i ʻike nei ʻoe iā toʻu palala, ʻaʻole wau i ʻike iā ia. ʻAi paha te ʻike nei wau nā mea koto e i no i loko o ka i ola, oh, pehea lā. A tēlā manawa, a ua ʻike kolo wau, ʻakahi aʻu keiki maikaʻi wale nō, a a manaʻo i ta ia i toʻu hoahānau, lawe ʻo ia i Tatupila. Pae aʻela i Tatupila, paʻa ia ua i waho, a ʻo ia mea ʻaʻale ua tomi loko. Oh, a he mea taumaha tērā atu i te. A i nā manawa o poʻu hele i, ʻaʻole matua i te, ai te, ʻaʻole matua i te te walaʻau me ia, ʻaʻole lākou e alo i tā lākou keiki. Eia i loko tou noʻonoʻo ʻana me tēia. ʻAʻale ua kanu mau ani, mua ani taʻu poʻe kamaliʻi. ʻO taʻu noʻonoʻo me tēia, hala mua kātou ka mātua, ʻaʻale tā kātou poʻe keiki. I pa, i ka loaʻa ʻana ʻano hemahema nei iaʻu, a pēlā wau noʻonoʻo ai, a ʻaʻale matua, ʻaʻale ʻo ia aloha i kāna keiki. A malia, a I loko hoʻi toʻu hoʻopau ʻana ua ʻaʻole ua hoʻomate hoʻolilotia mea, he mea nui naʻu, taʻu, taʻu noʻonoʻo tēia. Malia, ua pau nō tā ke Akua a hana nāna tia no honua ʻana, a Ua, ua mamate mila ke tui nā poe e au ʻōpio, a hele mai ʻoe me aʻu e kōkua i tia alahele nei. ʻO ia, a, ʻo ia taʻu hoʻomanaʻo ʻana iā ia, a ʻaʻole wau mamate e hoʻomanaʻo iā ia, a he mea naʻu e taumaha nui ai i nā manawa a pau. A hoʻomanaʻo nō iā ia, a ua pau nō tāna hana o tia no honua ʻana, pēlā ke Akua i lawe iā ia. A kekahi mea nui, mahalo nui wau i toʻu mau mātua i ka mālama ʻana i loko o ka leo pule. Ia, ia, maopopo ia, a toʻu maitaʻi kote ʻana, a na toʻu mau mātua nō i mālama iaʻu i loko o ka leo pule. Inā ʻaʻole lāua i mālama iaʻu i ka leo pule, ʻaʻole paha wau loaʻa tia mana, a no ke ʻano noʻonoʻo, noʻonoʻo hopohopo, noʻonoʻo, noʻonoʻo ana hana ʻino ʻoe iā ʻoe iho nō a ka tumu, ʻaʻole loaʻa ke ʻano, ʻaʻole pololei loa ia ke ʻano māhele. A i paha a ka mālama ʻana no toʻu mau mātua iaʻu i loko o ka leo pule, pēlā nō i lanakila i tia lā. A ʻo ia ka tumu nui toʻu mahalo nui wau i toʻu poʻe tūpuna, toʻu mau mātua, i ka aʻo ʻana mai iā mātou me kēia mātou hānai, a ʻaʻole noho wale nō. A ua ʻike nō mā, ua ʻike nō wau i to lākou waiwai ʻana i mālama ʻana i ka māhele o toʻu ʻuhane. A nā mea pau a kākou ʻike nei, a like me tēia toā taumaha, toā ʻoliʻoli, a hoʻi nā mea pau e wai nei i loko o te te alahele i loko o ka māhele o ka māhele pule, pule i ke Akua e hoʻokaʻawale i ke ʻano poʻe taumaha nei me kākou mai, hoʻokaʻawale ka noʻonoʻo ʻino, hoʻokaʻawale ka noʻonoʻo hopohopo, hoʻokaʻawale ka noʻonoʻo kānālua, a then a mālama i ke Akua, na ke Akua mālama mai tia noho ʻana. Ua makemake nei wau nīnau iā ʻoe Tita, a kekahi mea aʻu i noʻonoʻo ai e, no tona inoa, hiki paha ke haʻi mai i tona inoa piha? Kekahi inoa i, tona inoa i tai ai ʻo Keiki Punahele o ka Lani. A kekahi noʻonoʻo hoʻi ia i noʻonoʻo ai, a malia paha no tona inoa. A keiki punahele ʻo ia, hele maila nō, tele inoa nō like me, me taʻu i, i, i tapa iā ia keiki punahele o ka lani. A tele inoa, like nō tēlā me tēlā, a hele nō tele inoa no i to wā no tona wā keiki, a hoʻopau nō. Mm. ʻO ia paha kekahi taʻu noʻonoʻo ʻana, pehea lā he mau, he mau manaʻo paha tou e pili ana no tele inoa. Noʻonoʻo ana wau no tona inoa kekahi. No ka mea, keiki punahele o ka lani, a, ma, a he noʻonoʻo wale nō tēia. A he nō tēia e mea pololei paha, pololei ʻole paha, e tuhi wale iho nō. A to i i nā kātou tapa i tela ʻano inoa e, a ka te manawa i ta wā kamaliʻi nō, a te ʻimi nō ke tui iā lākou, lawe me la, me ia. A ʻo, ʻo ia nō te ʻano taʻu mea noʻonoʻo ai no tia inoa nō paha i tapa ʻia iā ia. Keiki punahele, a laila lele aku ʻo ka lani, ʻeā? A me he mea lā, a hāʻawi ana nō ʻoe i tele keiki i ke Akua. Tia a keiki han, a tia a keiki hānau ʻeā, keiki hānau ʻo ia a naʻu. ʻO ia ala, ʻo ia tona ʻano, tona puʻuwai, tia maitaʻi nō a ʻo ia kekahi keiki aʻu i ʻike ai, ʻaʻole ʻoe hoʻokano, a ʻaʻole ʻoe hoʻotiʻetiʻe, ʻaʻole ʻoe lohe. Tela ʻano ʻōlelo pākītē i tōna waha. Aloha ʻoe i tōna mau mātua, a kekahi, kekahi māmā nui o māua, ai ʻo tō kai ʻoi nei ma hale, a, a mea māmā o mai tia hale o tia māmā nui o māua. ʻO ia hele te taea tela māmā nui iā ia, a taea nō lāua nei iā ia ʻo Punahele. Punahele, a hele mai ti iaʻu. Ai hele wāwae ʻoe mai tō lākou hale a hiki i ka hale o tia māmā nui o māua. Pōhū wāwae mai ʻoe i tia māmā nui o māua i luna o ka taʻa huila. A hōʻea mai tō lākou hale. Mālama ʻo ia iā ia a a utu pono tēnā māhele no to mālama ʻana i nā tūpuna. E. ʻOiai ʻae tēnā tōna tūpuna, he tūpuna wahine nō ma muli o tāu hānai ʻia ʻoe a e, e aha e to kāua mau tūpuna. Tēnā keiki ʻo ia maitaʻi tōna naʻau, a ʻo ia nō paha ka tumu no i te mino ke Akua e, a noʻonoʻo ana nō hoʻi ʻoe i ke ʻano moʻolelo kātou heluhelu nei no Iesū Kristo. ʻO ia, ʻaʻole puta tēlā ʻano manaʻo ia i loko o tōna waha. ʻO ia taʻu mea i ʻike iā, iā Punahele, te ʻano tōna ʻano, tōna naʻau, piha tōna naʻau i te aloha. ʻAʻole nō no tōna mau mātua, tōna poʻe tūpuna, iā kātou pau loa. A ʻaʻole ʻoe lohe kahi ʻōlelo pelapela puta ana i tōna waha, ʻaʻole ʻoe lohe iā ia pākītē i tōna mau mātua. Tē nō tōna pāpā walaʻau ki a ia te mea hele nō i hana. Tē nō tōna māmā o ia te mea hana hele nō i hana. Kahi kuleana ona ʻeā ka tope ʻōpala. E, kekahi kuleana ona a e tope ʻōpala tāna a tāna mea e hana ai. Hele ʻo ia i te kula hoʻi mai a ʻaʻole ʻo ia hana i nā hana ʻē aʻe, hele ʻo ia wehe i tōna loli kula a hele ʻo ia tope i tāna ʻōpala te kula o te ani. Hō, wela no ka iʻa e tope nei tā ʻōpala. Matemate nō hana i tia hana nei a pau a te ua hoʻi loko hana i taʻu haʻawina ai ma te putu hoi iwa. A ʻoi, a, a hana ʻoe i tāna hana, tope ʻoe i tāna ʻōpala a pau loa. A te mea hele ʻoe iaʻu i ka hale kūʻai i hea lā ʻoe, Hō, pua, tele keiti a ʻo ia, maitaʻi ʻo ia, leu lā a ʻo ia nō. Mai, keiti maitaʻi ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia pākī te iaʻu. A hāʻawi ʻia kekahi kuleana iā ia, ʻaʻole ʻo ia kani ʻo ia ua walaʻau iā ia i tāna kuleana. A maopopo iā ia tāna kuleana, tāna kuleana nō tērā, a ʻo ia nō, a te ua hele aku i tou hale, a hauʻoli loa tāne, te ʻike nei wau iā ia ka hana i tēlā poʻe hana. Noʻonoʻo au, a, ua taea, ʻaʻole, maopopo nō iā ia tāna kuleana tērā, ai paha a. Ai kula me tērā, a hele a helo, a hana, hana matua hiwa nō ʻoe tau. No, ʻo ia nō tāu hana kēnā e, topo ʻōpala e ala. So, no laila no māua, a huikala mai, ʻeā huikala mai i tia ʻano um, hāloʻiloʻi ʻana o to, ma, to māua mata, a i tia wā hoʻi o māua e wehewehe nei tia moʻolelo taumaha, no laila, inā hoʻomanaʻo hou aku ʻoe i tēlā mau moʻolelo, a hoʻi hou kula te aloha. ʻEā, hoʻi hou kula te aloha. A mea, a noʻonoʻo hou kula i nā mea i hana ʻia. No ia kahi mea hoʻi i mamate ʻia ʻo ia to walaʻau ʻana i ka wā ʻoliʻoli, ʻeā, no kākou. A like nō me tāu me i walaʻau mi nei, te noho i hele a hala kahi ʻohana o kākou, hoʻi mai tia ʻohana pau loa, puʻutiʻuti pau loa i loko o to kākou hale to mea i hala. A maopopo nō ia kāua i to wā i hala ai o Punahele, A laila hala ʻana to kāua tita, to kāua mau mātua, to kāua tupuna tāne. Ua nui nō to poʻe i hele mai, a lilo i kula tēlā wā, he wā paʻina wale iho nō, a kai manawa, ʻakahi, ʻelua pule, a wehe mālie ʻia ka hale peʻa, ʻo ia ka pau, a hele hou mai. A ʻo ia nō to wā ʻoliʻoli, ia te launa pū kātou, he kōkua tērā iā kātou to poʻe taumaha, a no to hoʻo a hoʻopau ʻana i tēlā ʻano no, no ka mea no ka nui o to ʻohana, ʻaʻole lilo nui tou noʻonoʻo, ka noʻonoʻo ʻana i nā mea i hana ʻia. Eia naʻe a ka noho pū ʻana me to ʻohana he wā tērā no kākou e ʻoliʻoli ai. ʻO ia kula to māua manaʻolana no tia māhele o ta ka taumaha a me to ʻoliʻoli. E mani ʻia he manaʻo paha to ka kāua hoa. A toʻu wahi manaʻo no tēia. Ka mua, toʻu mahalo a nui no ka lohe ʻana i tēia mau moʻolelo. ʻOiai nō he ma kahi ʻano, he taumaha nui nō hoʻi ta hoʻohāliʻa ʻana aku i nā keiki, nā mātua, nā tūpuna. A noʻu, ua maopopo, maopopo nō iaʻu mai e he ʻelua nō ʻaoʻao. Ka ʻaoʻao noho ʻana i loko nō hoʻi o ka hale ʻohana Niʻihau, a kekahi toʻu hele ʻana i ke kula. Heluhelu ana i nā moʻolelo like ʻole. No loko mai nō nā nūpepa kahiko, a no loko mai nō nā pute haʻawina kākau ʻia na ka poʻe akamai nui o tēlā wā i hala. E pili ana nō ka noho ʻana o kānaka. Ka noho ʻana o kānaka to wā mua, to wā ma mua loa o ka hiki ʻana mai o nā mikioneli. Ma mua o ka hiki ʻana mai o o ka haipule Kalikiano. ʻO ʻo ko kākou noho ʻana, he he mea nō taʻu e ʻano minamina nui nei. ʻO ia hoʻi, i hoʻi paha kākou moʻolelo i i kēlā hapa o ka wā taumaha. Pololeʻi nō, e pono ana iā kākou e hoʻomāmā mai i ko kākou naʻau a hae nō luʻuluʻu loa. ʻO pihō ana nō ka noʻonoʻo a a luʻu loa. Hele a taumaha loa a pau nō ka i to maopopo he aha, pehea lā ana ko kākou pono. ʻAe, ʻole i kēnā. Paha, iaʻu, ʻo tela, tela uē, ta uē helu a me ta uē, he tumu kā no tela uē me ta hāloʻiloʻi o Tuaimata. Hele nō Tuaimata, uē nō, kani ana nō ka leo, he mea tēlā, he, he ʻano tēlā o kānaka no ka lapaʻau ʻana iā loko. ka hoʻōla hou ʻana iā loko i hiki iā kātou ke hoʻotuʻu aku. Inā ʻuʻumi kātou i ko kātou naʻau, he aha lā nā, nā mau mea o loko, ka ʻehaʻeha ʻoe, ka haʻo nui ʻoe a mea ma ke aloha nui, ʻo, ʻo, ʻo ka hū ʻana tēlā, ʻo ia mau mea a pau loa, hū a hele. A hiki nō te hoʻotuʻu, hele. A ʻoiai nō, he, he, he mea kēia inā ʻo nō mea taumaha, a ʻōlelo mai ana nō ʻolua iaʻu e, e Hina, aia nō ʻoe taumaha nui, ua hoʻi nō ʻo tona ʻuhane me ke Akua. Pololeʻi nō paha. He manawa, he ta manawa nō ka hele ʻana mai o ka ʻohana, a noho nō ka nui ʻohana, moʻolelo, ʻo kēlā pilina ʻohana he mea nui, mea nui toʻitoʻi kēlā. Kēlā pilina aloha, he mea tātoʻo nui kēlā i ka poʻe taumaha. A ka manawa nō uē, wou, uē nō. Like nō me toʻu hoʻi ʻana, ʻakahi nō A hoʻi aku i Kauaʻi no ka hoʻolewa, no deer, no nā lei ʻehā. A uē nō wau, uē nui, a uē helu nō. Helu aku ana nō wau no tāna mau mea a pau loa, no tāna mau hana maikaʻi a pau loa a nei hana i ʻaʻole nō poina iaʻu. A ua matemate nō au. Ua maopopo e, pono ta ʻo, pono kātou ʻōlelo e tātoʻo a e kōtua. Paipai i tona ʻuhane, hele hele loa. Hele loa. Hele loa. A i kekahi manawa, inā ʻo ka, ʻo ka manaʻo tērā o ke Akua, e hāʻawi mai iā kātou kekahi ʻānela. ʻAe. ʻano kiaʻi, he? Yeah. Kiaʻi kātou hele ʻana ma ʻō ma ʻaneʻi kekahi manawa, ʻae maopopo nō iā ʻoe, e, loaʻa nō iā ʻoe kēlā noʻonoʻo i ʻole tou mea lā, aia nō leo hāwanawana i tou pepe a hei ʻoe, makaʻala ʻoe, aia nō e hele ʻoe ma laila. Mm. Kekahi manawa me tērā, yeah. tou mea lā, he ʻānela. ʻĀnela. Mm. ʻAe. A, iaʻu, i, e pili ana nō ia mea o ka taumaha. Wau, maikaʻi nō wau, ka manawa o taumaha aia, maopopo nei au pono au e, e noho a noʻonoʻo hoʻomanaʻo uē hoʻotuʻu, halo i waimata, hoʻotuʻu, e pau, a pau nō. Maikaʻi loa hou mai nō. ʻAe. A tēlā nō toʻu mea e, e ʻano noʻonoʻo nei no tēia māhele o ka moʻolelo, kai tumu, a ua, ua nui, nui nō toʻu pōʻaiapili he ʻohana ʻoe, he hoaaloha ʻoe a toʻu totoʻolua māua i pili ai. ʻOi ua tahea ʻia ʻo ia na ke Akua. Ae pia iā māua o tēia makahiki a tahea ʻia ʻo ia hoʻi. Uē nō wau. Hoʻomanaʻo. A, i loko nō o ka makahiki mua a i ka makahiki ʻelua, no toʻu uē nui hoʻotuʻu, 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 hoʻotuʻu pau loa i waho. E, a laila maikaʻi hou nō au. No laila, mahalo a nui no tēia māhele kamaʻilio ʻana, ua maikaʻi nō, a pēlā nō kātou e hoʻi ai i ka ʻoliʻoli. ʻOliʻoli, ʻae. ʻAe, ʻae. I ko kātou hoʻomanaʻo ʻana, me ka hoʻopā ʻana i nā haʻawina o tēia noho honua ʻana. Pono iā kātou e ʻoliʻoli i ka noho ʻana. ʻAe, mālama i ka taumaha. ʻAe. E. ʻAe. Because ʻaʻahe mea pōmaitaʻi inā mālama ʻAʻahe mea kātou. pōmaitaʻi. Yeah. Nā i puta, nā i puta pā pau loa o kātou ola. Mm. He ala hele, hele ana i hea, he ala, he ala he hou aʻe, hele ana i hea. Hea. Nui nō nā mea e noʻonoʻo ai, nui nō nā hana e hana ai. Wahi mea e loaʻa ana iā kātou, e ʻaʻole hiki iā kātou ke hoʻotuʻu aku nō i kēia mau mea. A mālama ka ʻoliʻoli, hoʻomamā mai ka naʻau, noʻonoʻo, nānā, e like nō me ka puka ʻana o ka lā hoʻi. Hoʻi. A lā ʻapōpō, puka hou mai ana nō he lā hou. ʻAe. No laila, tēlā, tēlā he, he haʻawina maikaʻi nō tēia, e? E. Noʻonoʻo, ʻoiai nō he wā no ka taumaha. Maha, a he wā no ka ʻoliʻoli. He wā no ka ʻoliʻoli. ʻOiaʻiʻo nō. Oh, mahalo. ʻOliʻoli, ʻo ia tā kātou mālama. Ka taumaha, ʻo ia tā kātou e, e mea hoʻāʻo e tapae i ka ʻaoʻao. ʻAe. ʻOli e, ʻoli e. So, ʻo ia tō, ka, tō māua manaʻo no tia māhele o tā taumaha, taumaha a me ka ʻoliʻoli.